Manipuri Wari Pambi Channel na tabiribo pumnamakpu amuh na taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba Manipuri wari masa ani khaktang uduna laksari ahanbagi wari masa sige maming Hawaijargi wathok wari masa se hana taminarasi Ningthamtha yauraklabadi Manipurda sa insang yamna haure Sare ngarel hangam thongba yongchak singju pan ge thangjinge ironba hawaijar metpa asuk khawba insang di atopa leibak ta fangamgadaba mande mahau khenabagi wani atopa lamlam gi su magi thawaina tajaba insang leiribani Tamil Nadu gi sambar rasam Kerala gi umangra gi insang Bengal gi rau thongba maming salibani hawa nungsit khenabagira Laibak Laihau Khenabagira Manipur dadi ningthamthagi matamda saribo makai panghauda hawi ingkhraba ningthamthagi matam aduda ayuk nganta hugattuna iru maithajaduna maida chandan chawa thinduna taru tananba muga phanek ama set muga phi ama in thaurani pisak masana lala tona ningthi jana yom laba hawaijar mayom tara kullom angauba phi amana yom sinduna laikai gi yumthong thungna hawaijar yonba koina satli Numayjing khudingi thaurani pisak masa khoi laikai da laiba tongpok khoi yumda hawaijar mayom anidi saruk thungdaba yade thaurani pisak masa na chumdring tongpok khoi yumda sakhumta na changkhraga hawaijar mayom ani thanamlaga thorei tongpok na magi phurkhau dagi lupa tara satpi ani lauthoklaga thaurani da pirami thaurani pisak masa gi tanaurabi khut aduna sel adon lauraga satkhirami Salamdai da thaurani gi tangang labi sinba laduna nokphet tauraga koirauna bi mitsna ani aduna tompok tak phalap yenglamlaga satkhi tompok na mangol masi da leptuna pisak masana chatkhiba maikai aduda mamit kuptana yengduna lehawi tompok ki thamoi da pisak masabu nungsiba amadi fawba zatni tompok ki loina bi tamubi isam sambi natte migi mirau kham thengna khangbi nupini Magi nupana satliba sajatli sat ngamna tek na khangba nupini magi nupana pisak masada yengleba miyeng wangang sangang aduna maram oiraga tamubi na pisak masana toina lakpa se lakhaningde maral leijadaba pisak masabu thamoi nungda yamna warawi chungphiral sana sidra leitana phajabi pisak masagi murti aduna su oiramba yai nupi oibigi wakhala sisu mawong amani karisu leitaba wafam amada hakchinna pangkhan khanjinba yaudaba natte pisak masana toina lakpa sida nongmadi tamubina khangba ngamdraduna magi nupada khanaba horami onthokna su chaningjakraba haibaduni pisak masagi hawaijar chadrabadi yadadawna hek tawradana magi pisak masa haibido onthokna taw ngambi nupini mana hawaijar pusinaraklaga ngahak leitana kaihoriba yabro matu macha leiraba nupa amada mana chatcha saribado yengbada tilhawi khangda boiningbro nakhoi ani gi miyengna yeng wangang sangang he saita handakte ma lakta laksanu tamubi aigi ti khangan ge do aibu phate haiganu ko yum masida ma khongun ka tahan lahan baya bajana ti ko tamubi gi matawaduda tompokna kari mata khumjaba ngamjade tingak maingak nana yengjaba natana Tongpoki mapukning da khanjai karamba pisak masagi mara leiduna tamubina mabu waruriba nong mata sumaga phamina duna wari watai sakidri isam samjabi nupini magi tasengbo wari tarabadi tamubi soidana ningam loi pisak masagi asengbo mari makong khangjadabana tamubina waruribani nong magi asengbo wari khangaklaga wakhal tajarakani pisak masabu sawbo phajakhini Nong ita thajadana thaurani pisak masana thanamba hawaijar mayomado chakhum mayai isa ina leiramba thengnarami tompok mapungning da sawbugi mahuta nokchai yamna ingna tapna tompok na magi nupi tamubi da wari likhi pisak masa mapuroiba leikhidraba matungda imung manung puba ngamnanaba hawaijar khara yonduna hingnanaba honaribani magi masanupi pisak amaga maniambo kamakhoi ahum tani leiriba haibabu Magi imung manunggi laita lairada aikoina kaimata mating pangba ngamdri awa ana laita lairagi angam mateng kharadang oiraba su pangbiba haibase mioibagi dharamani laina sumina suyaba thabakni aikoina magi damakta hawaijar mayom ama ani lobiduna lupa 10 kundang mating pangbibagi wakhalonda pibibase thoina kaidabra khalli
ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ngasi phawda nangna yadaba thabak amata tawkhidri tawgesu khande phare nangna nathoina yaningdrabanina pisak masadagi hawaijar lawdrabasu kaide hapta ani ahum sure thawrani pisak masana hawaijar purakhidaba pisak masana lakhidaba se tamubidadi yamna nungaijaramgani matam khara tompok amadi tamubi pisak masagi maramda walan ngangna saknakhidre nong mayuk amada piklibi nupi masa amana hawaijar mayom ani khak puraga tamubi da hairami nene hoige hawaijar mayom ani khak purakli lahugadro thanamu haibro piklibi nupi masa adugi matawodo ubada kadomdagino khanghaude tamubi gi mamit ani ado pina punthum thumat khre kol niglap tawna ibema thanamu kaidore nakhoi imadi imado tha amarom sure phamungdagi hawataba imagi hidak lainanaba abokna hawaijar lolaga aina yonba chalibani tamubi gi mamit ani dagi atat akham laitana pirang sintharakhi lamphai amada chatluraba tamubi gi wakhalol ado haujikta da chumrakli pisak masagi samjarabi mahusagi hainajabi minok aduda kayada luna khalluraba nupi oibina nupi oibigi awa maisa ase usinba khangjinba henjilli tamubina lupa sam sakbi ama lawthoklaga se paisa se lawsilu ninena nangi namana abagi hidak laibada mateng oinana ba pibani hawai gi mamal nate ko se lupa ko lasina hawai gi mamal ni lawsilu nupi masa aduna tamubida mamit kuptana ngaihak yengduna lairami magi naurabi makut masa aduna tamubi gi makuttagi paisa do lawraga tapna yum adudagi thokhirami ningba kaina tamubina Mangolgi ukhomda nga thaduna nupi masa aduna satkiba maikairomda mamit kuptana yengduna laihawi wai masa sige aiba dimbazit aroi boina mayamda tahanjariba wai masa sige mamingna mi kaya hatle nahando yamna sai kalen tha haido sangna male dili daga de haujik se nungthil mapan thokpa ngamna de hainei koi swai da su mamangai saram da basang da saba sahi khudingi hengalakli mangal uti thongbado phajana lokhalaga tv ngahak yengbado sum uitharak dum tumsille mane makeup thoktuna hogalakpado phana thengi nungthil pung mari taram daure isa se imon hek monthai ngahak chathokluge haina thora I khongna phana yamna sangna chatle walking oi kari oi wamandana hotel amada sa ama thake haina ngahak sanglaga phamlui mi pangyam yamna phamlamde hotel mapuda sa ama haikhi sa puthora I aigi tungda thariba phana duda naha ani khaksu sa thaktuna phamlami sa do thake haina paikhatlaga sinban maya yoramdaida tungi nahani do wari hora I idao nang mi kaya hatle ai swai lawi kariwanu ne sibo khalli sa thake haina sinban yoraga haiphet chingluba sa do thok hai uhu khuraga singsiluraba sa do mangda pumsai sai aina khutna sinda taithoklaga sa do amuk singge tawi haujik phawbada ai mi se tara kumbadi halamani naha amana thok khomla I aisa thakpa ngamdre isa se pakhat poi kariboi kainom tawrakle tunghalaga phamliba singado kana no haina yamna khangning khala I adubu yengmadi ngamde kiba su phawi kari khankhini khali het kari gi yenglaklibono haina bak launa ka tawraklabadi ai kanbinaba lairoi khallubada yengmadi ngamdre tumin phamlaga thagge tawrubu cha glass to pairaga laiduna sanai naha singadudi wari makha chathari nahan su laisabi ama hat khrabani aina khallibana nahan da laisabi ama siduna saru polang oina taaduna lairami hainabado mana halibaja le khalli khanbai wani lengma phau kibani shase naha mana kaisu thawa sadana nokthoklaga makha hangi karamba handak nauna khangnabaduro kamaina halino saram met paga chap manaida adom siramani ai hanna yengdre kothoklamnaga tumin laibasini itaw nang hendi hamna labani hai nang na adum hai tawduna halibase phanadi yameba
ꯅꯪꯒ ꯊꯤꯀꯥ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯁꯤꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯉꯤꯗ इस कईनोने मी हाथोकपन वाई संगी हारिबसिबो आई कोकसे उरु उरु ngaurei इसासे कीबो सुम सुम हेंजेलाई मीटर थालगा येंगबदी सोइदन निकलमनी इसागी सोर फावबो होलिब्रा होंदब्रा अदु फाव आई हाइब ngamdre चादुसु मनिन कारमदगी फमु फमजिलकदौरमनी कदाइदगी मतांग अदुदा चागा निंगसिंगबा काई अइना खल्लिना कनागुम मी मतल लाकबदी ऐसे सीधा मोबू हाय न तुमिन हौगलगा थोखरगे सिनी मीसो अमत लागते ओके लैसाबी महालिदो कमाइन तौरिनो अमुक्ता हायुने तागेने हेरा हंदक फेसबुक ता अनौबो मसक यामना फजबा अमा खंगनरे अदुगा चटमिनबदो सनारैना उथोखरे नंगना खंगे दुनी सनारैदुदी आइगे अरोइबी थादना नुंसिनरमीदना नुंसिनबगी अरोइबी थाक एवनखरेदना अदुदा मादी मथवाइदो चाक्तना तुम जाबा अमत खंगद्रबजानी नहन अहिंग नोंगालमदाइदा फोन से कइनोने पंगतौदा तौसिलकपनी अइना फना कोइना तंदना पाइदे ओ नंग माबु पुरा हालगे खल्ले अदो मतम खरा कम थेंगना लोइनरमबनीनने नुगाइतदना पाइदे अस अदुदा माना कप्पसी इताओ अइसे कमंगांगांगबसे कयासु ताबा हैनदेबको अदुना ई का खिदना थीन हेक्ता सैथबनी ngasiदगी टेलीफोन अमुक हन तौरकनु हाइबनी आइना नंगा इगा ngasiदगी काइनरबनी से सिनी से आइना अदुदा मादी करी हाइबबु मदु तौबिनु आई नंगी ओइखरबनी सिनी से फने यामना हाइजै फोन थमखिनु हाइना आइना तानिंगदना पतलाउना थदतपनी अदुम हालेदना ए हाटखरे अदुदी आई सोर होंदोकले हेरा आइदी मखौरीगा मेलगा हालब्रा हाइबबु नपा यानै मसासिंगसिदी असिवानेना आइगी चा ग्लास तो येंगुबददी पुमिंग इंग लेरमे होटल मपुद ओनसिलगा चा अमगा कौखरे नहा अमदुना मखा ताई नंग सिसु बेरादी बेरानी है नंग सेल पुथोकमिनदुना थिका तौमिनरमबदुसु बिल फंगब कान नंग ओलाई पालाई तौदुना हेक्ता सेल हातोकपी मागी नुपी अदुदी मीगी सेल मखांग कोइदना हौजिक फावबा अंगाउबीगा चप मानरेदना अदु फावबदी फत्तबनी को नंग कानेदे इताव हौजिकी मतम असिददी मीगी ममी तो कोथोकलगा अइंगोंदा पानसिलु हाइबा मतमदुनी ngamna ngamnarwa tauba tabani कानदे चटसी आई चागी सेल पिरमगे मखोय अनि हौगलगा थोखी आइदी तप ताव मखै कीरुरगा हौजिकतदा इकाइरए हौजिकलगी अंगांगसिंगसे अंगकपनी आइदी मिहाटपनेने कया कीरुरे अदुगदी कोट लैंग्वेज दा ngangnaba oirammedana होटल मपुना पिरकपा चादो पाइखत्तुना महाउ लैना सिंगदुना थक थकलगा सुम निंगसिंगलगा नोकनिंगी वारी मचा सिगे अइबना नरेंद्र निंगोंबा पुम्नमकपु अरोइबोइना थागतसरी।